martangyangan nahohom di rohat tabe. Horas ma dihita saluhutna amang inang. Tabe parhorasan ma dihamuna na hinaholongan di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Godang matongon na binahen ni Jehovah tuhita, manupahi ngoluta si ganup ari. Di parmudu dohita ganup ari, ganup tiki. Alani i di bagasan tikyon, patupot tama partangyangan, lao pasahaton si palas ni roha ni parhalado, seksi-seksi, GSM, PDR, parmusik, song leader, tik, dohot akaina nama balu di huriata. Alani di bagasan uduk dohot serep ni rohata, tapuji matuhata marede mahita, sian buku ede nomor 570 ayat sada dohot ayat 2, puji Yesus si palua. Mar hite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amin. Patugijang ma tohang muna, hamu ale aka harbangan, patugijang ma hamu ale aka pitusian narobi, asabongot rajani hamulyaoni, ise ulaning rajani hamulyaoni, ima Jehovah, nagogo jala ulubalang, Jehovah ulubalang di hamusuon, patugijang matu hang muna, hamu ale aka harbangan,
Jala patugijang mahamu, ali akapitusian narobi, asa bongot rajani hamuliaoni, ise ulaning ibana, rajani hamuliaoni, ima Jehovah Zebaot, ibana do rajani hamuliaoni. Haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami jala debata nami, nama dok muliate do hami tuho sian nasa rohanami, ala disuruh ho anakmu Tuhan Yesus Kristus, na pulaluan hami sian dosa dohot hamatean. Hupangido hami, saipatiur jala raja marohanami marhite tondi parbadiai. Asa unang hurohanami mida hamet meton naai. Urupi hami asalam hutada hami ibana raja naungroy. Si sobaon ni sadok jolma na diliat portibion. Amin. Marede mahita sian buku ede nomor 554 ayat sada Sairo Maho Immanuel. Tajahama turupuk epistel di partang yang atta, di mana tersurat di Yesaya 64 ayat sada ro di ayat 10 sada. Songonon ma didok disi. Aut ni haru diribahi ho akalangiti jala tuat ho. Asa malala akadolok maradopon ho. Songon pangalamuasoni api di arsam, jala panggurguri ni api di aek laho pabotohon guarmu tu aka alom. Asa aka hitir aka bangso parbegu maradopon ho. Mida halongangan aka nabi nahemi, aka naso hinirim-rimni rohanami tuat ho gabe malala aka dolok maradopon ho. Nasodung binegeni halak sian narobi, manang tarbortik, manang diida mata adong debata, dukon ni ho, nama bahen halongangan tu akana marhaposan di ibana. Di tomu-tomu hodo halak nahilas roha mabahen hati goran, akan apa ingot-ingot ho di akadalanmu. Ida mah, nunga tutu tarimas ho ala namar dosa hami. Jala masalileng hami di bagasan akadosai. Alai out di palua hami nian anggonuai. Jala doson halak na ramundo hami sude, jala songon ulos na marsapu daro-daro sude di hati goran nami. Di baheni malos do hami sude songon bulung. Jala di luahon hajahaton nami do hami songon na di luahon ni alogo. Jala dang adong nanggo sahalak na pajow-jow goarmu. Manangehe marsitio patuho. Alani nunga ditabunihon ho bohim maradopon hami. Jala malapit ate-ate nami alani hajahaton nami. Alai nuaeng alai Jehovah hodo amanami. Tano do ianggo hami, jala hodo sitopa hami, jala jadi-jadian ni tanganmu do hami sudena. Sayunang marimas huho ale Jehovah, jala unang totong paingot-ingot hajahaton nami. Ua ida jala tatap hami, ay bangsom do hami sudi. Nunga pola gabe halonganan akka hutani habadiaonmu, Sion pe gabe halongonan do jala tarulang ia Jerusalem. Joro habadiaon nami, dohot hamuliaon nami, dohot hamulianon nami. Inganan pamuji-mujian diopung nami diho. Gabe partut ranggonan, jala saluhut hasudungan ni rohanami nunga gabe halongonan. Tung hatiopan ho maham ate-atem disi ale Jehovah, tung laos hasipononmu mai
pajib uton hami situtu, olat nii idos sahatna. Martua ma aka hatu mangihon hatani debata jala naum peopsa. Amin. Mare demahita sian buku ede nomor 610 ayat sada hupa sahat ma tu Yesus. Siniro hamadi hamu doho dame sian debata mata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Hatan debata songono jahan ni perpunguata ima ayat sararion Jesaya opa pulsia ayat opat songonon ma hatana alai yang guau ninna rohakku do dang marguna nangalutaniau magupo sabing do gogokku hupa suda ape jahuba patikos uhum tuau jalo upakku dilabung ni debatakku do. Tetapi aku berkata, aku telah bersusah-susah dengan percuma dan telah menghabiskan kekuatanku dengan sia-sia dan tak berguna. Namun hakku terjamin pada Tuhan dan upahku pada Allahku. Ima sahatna. Adong sada cerita, adong tulu halak na membangun sada bagas joro atau gereja atau tempat ibadah. Isukum mana tulun sada-sada hoa hado motivasi mabangun gereja on na parjulu jujur do mana rikok do diau pengala memang di jabu nami ina nami membutuhkan untuk keperluan anak-anak. Napa dua akon disuku naha orientasimu mabangun gereja motivasimu. Napa dua akon mangalusi saya kepingin dikenang. Saya kepingin dihargai melalui karya saya, melalui membangun gereja ini atau tempat ibadah ini, dipuji jolmak kaulauku. Napatuluhon di sukuma, ahado motivasi membangun gereja, alus di mana siasadok guguku, hamaloku, pasakatokku membangun gereja. Songon sada puji-pujian di gowarna. Songon sada ibadah tutu hatta. Amok kadungan na parjulu doho na padwahun naking ido na somal tabereng secara umum dito ngatongan ning uluta. Ya. Jala tu golongan na songonon somal do memang parbuina kekecewaan. Jalaido na torop di huriatta tadok maju hakabipi. Ido sipata ubanda gudang aka intrik masalah dok lana singnai di pusaran nido ina seperjalo dok na paduahon. Tidak dihormati, tidak dihargai,
Sudi akan binahenna, ya waktuna, guguna. Boydo jol mana songonon, molo sumar dadi, dang robe. Baboy don gabe, mabahin sada pengaruh di tengah-tengah ni komunitasi, di tengah-tengah ni huriai. Malai taberen di bagasat turpukon, takas di hati dakon si Jesaya di son. Aku telah bersusah-susah dengan percuma, telah menghabiskan kekuatan sia-sia dan tak berguna. Tu statement na parjolo na taguari na kingdoi nomor sada ro na paduahon. Alai tu na paduahon gabe macai tabudo begiotta. Jalai do pikir kami na memang ta pakusor-kusor nuaing di ulaut tadi obason hujahahut tu kita. Namun hakku terjamin pada Tuhan dan upahku pada Allahku. Namun hakku terjamin pada Tuhan dan upahku pada Allahku. Kebutuhan ni jol mado penghormatan. Moladong tadok, adong medok, dang rikok dia dihargai, dihormati, saya pikir itu tidak benar. Sudido jolma kepingin dihargai. Supido jolma kepingin dihormati. Jalan memang kebutuhan ni jolma deh. Molo adong mamicang, adong namuding keluarga, katakanlah orang tuanya, baru songon na yedungi, di dokma, tarsongonon, papa selamat tinggal ya, berikan kepada kami nanti mimpi dan sebagainya, tarsongoni mahira-hira, somal dadak ku picang adong dodongan di picang doi, ya, bodo makorkon pro kontra memangnya, kata itu nama temang ina, nah udok itu kebutuhannya, akan songono mulai picang, bodo kecewa. Jala terdaging, tartodi. Upaluas do yedungi majo, ada orang soi tutuk batangi, yedungi sepuas-puas nama katai mana. Di haul dium madok lam nasing na. Kita perbolehkan, ada waktu khusus yang seperti itu. Karena itu kebutuhannya. Kembali pada tadok, sudah itu jolma memang. Manusiawi dia kepingin dihargai, dihormati. Baik dongonok kumajolo, ya dihargai secara verbal, cara kata-kata, termasuk do hasil karyanya marhite materi. Rata-rata mulut adok nang kepingin kita di sini, saya pikir mungkin sudah level berikutnya kita. Ya, contoh si Paulus itu orang-orang yang sudah berhasil bukan hanya meminimalisir ego, tetapi sudah menolkan ego. Paulus menjurus ke sana, sudah menolkan ego dia. Memang baik kita jujur kepingin karena memang ego terlalu tinggi. Kalau Paulus hamba Tuhan dia sudah menuju menolkan ego. So hargai dia so masalah, so dihormati kamu so masalah dia, so kopi manangah dia so masalah dia. Ledang mungkin menuju tu sadu kita. Itu neng dohonokku. Alani itu iko sangat do kita tu pernyataan di si Jesaya na perpudi hakku terjamin pada Tuhan dan upahku pada Allahku. Hakku terjamin pada Tuhan dan upahku pada Allahku. Lapatanna gudang do nama baik kita mamiring pasu-pasu ni Tuhan ni sepanjang kehidupan kita. Dakolan dalam bentuk materi, dakolan dalam bentuk donok kumajolo ya secara fisik atau mammon, ya. Banyak. Gogo, kesehatan, keluarga, pikiran natiur, semangat dari baru, sukacita. Jadi batadui. Wah, mulus wadong dihitai. Ya. Asa tabirin, pasu-pasu ni Tuhan ini dihakam itu, sadok panggul mitu ni nguluta. Moloholan tu natau guari naking itu begitu sempit.
Jalaido natakas di desi saya di son. Sekalipun mungkin perasaan sia-sia karena tidak dihargai orang, sama seperti ini mendapat penolakan di mana siap bangsoi, tetapi adong sada gurasa di mana Tuhan menghargai saya dan Tuhan menjamin hakku, ya, dan upahku. Itu teh. Jadi memang di satu sisi mau makatai taringo tu hak. Apalagi sekarang ini kita bicara sering itu hak. Hakku. Hakku do makatayat tong. Hakku do macaloy. Hakku do. Hakku. Padahal kita harus tahu kalau kita diperhadapkan dengan Tuhan, sebenarnya tidak ada hak. Sebenarnya. Kalau kita sudah memang masuk dimensi itu, ya, hak kita dibatasi hak Tuhan. Itu. Hak kita dibatasi hak Tuhan. Jadi mulut somal tabigi hak ajasi manusia do lan nasingnai itu tidak benar. Molo ta pandang tu somuse. Ai di sada sisi roh notta tikin do koni debata iko pamatiomu amori jibusi kanani peresi sudah hunom musudinda. Lalu ada orang mengatakan itu Allah ini kejam banget membunuh dan lain sebagainya. Tapi kita harus lihat konteksnya itu. Alai kesimpulan do notta bahwa hak kita dibatasi hak Tuhan. Ido natakas tong dihanguluan Apostol Paulus. Dangau bein nabe. Bukan aku lagi yang hidup, tetapi Tuhan yang hidup di dalam aku. Ya, dangau bein na mangulunwa. Ngai bana nama. Ngai pasang hati bana nguluna itu Tuhan ni. Gabe persembahan na mangulu. Jalaido na tabereng di bagas sadarion. Molo tung di pasah Huriat tama si Palas Roha, saya yakin gereja ini Serpong ini sudah molo taringot tu hakok nah dan apalah terida di gereja tahun ini, ya istilahnya diberikan tidak diberikan huberek kami dan apalah begitu masalah, apalagi di dongan perhalado huberek kami. Nadingkad doy. Ya, alai ko ningotot tado memang sunang berusaha kita menukar hata si Palas Rohai. Bagacid artinya si Palas Rohai. Puasa di doko setiap sona di perusahaan nanti SHU. Do landasing nai. Ternyata tidak. Jalan memang dengkad doy. Itu sangat-sangat teologis, sangat-sangat alkitabiah. Si Palas Roha do di pasahat di sini. Bahwasanya gereja itu menghargai, care juga, perhatian, tuak kadongan. Tu nama kobasi, dohot tuak kadongan na dibereng di tonga-tonga ni huriai. Nah tapi nohonot itu situasional, manang kondisional. Ya, alita bereng ma na lumubi bahwa si Palas Rohai sasitong na dakolan berengotai dalam bentuk materi. Sedia mai. Sedia mai. Alani itu tak kemas di bagasan sada ibadah. Na rumikot memang persauran di nama jalo si Palas Rohaido nama risiok katan di bata. Alana pengalaman nami di beberapa gereja teki di huta kami. Jupang ipasang masih Palas Roha. Dionan, ida, nyo si Palas Roha muda ina. Oh ida tidak ini seloto di Karajang nih. Ya, jumpa di ko dia kama. Bah, dan ngoto naking si Palas Roha di sana naking pasak perhalado ina. Ini peminum tuak. Ya, mam, kalau kita mau jujur kita, nang hubereng do na songoni. Bahkan sampai mebuk si bata, si Palas Roha itu dipakai. Itu. Do aka contoh nasing do pe, ya si Palas Rohai do lan nasing nai. Nah hudok di si ba dangarok kita memang na suadong katakanlah kelemahan na lumubiak ka bentuknya ka acara di dalam gereja. Alai odo na paling ubuk. Odo na paling ubuk. Jadi macam denggadon, molo di gereja na asing, olan marede, dijahut turpuk, i ban renungan singkat, dibagi si Palas Roha.
di tengah-tengah itu sudah lebih daripada cukup. Asal unang adong lapatan na masahat si palas roha ba dipaliani di san, dipaliani dikirim di san ngasa tubo inda ya. Memang boy do jol mama dok apa lebih huru kamu inna bisa terjadi seperti itu. Alai molo didok songone nasu dia tu si dosa si tong nak kandungan ni hata si palas rohai. Aida kolam menyangkuk materi. Saya mengatakan menyangkuk dokonokku bagas dui. Ya. Ai nuaingod do dokonota ngamulai bergeseri. Sarana dokonokku. Alido dokon epurus opui natuari najulu banda sotabay sentralisasi alasan pertama karena teknologi tidak memungkinkan. Wesel do pe najulu kan di masaku kuliah tangarung holan wesel do bisa hebeng. Ya. Anggon waeng bahato pato piedo bahkan cek kemponi du sudi. Memang dang tokin nain namuse dang marguna bela patana dalam bentuk fisik akateler beng do lana sing nai suatu waktu dang adong be. Karena apa? Semua sudah melalui handphone semua teknologi. Bahkan itu etol juga suatu waktu dang marguna be. Hanya melalui adong palang nai, adong nang dibayar di mana lunas buka sendiri. Ya, seperti itu. Alai tadok adong do plus minus na. Gabi sudi do kuber kami di tengah-tengah ni huria pe gabi semacam simpelisasi jadinya. Praktis, instan. Gabi tu sido, gabi sudi do bejol manang instan, praktis. Simpelisasi, tanda petik. Gabi sudi. Ya. Karena naposo bulung na di sada gereja, amang pendeta, tolong lamang amang panggabian yang khotbah sama kami. Nah, ulah ni malanggaran ni naposo bulungon. Kenapa harus amang panggabian niku? Enak kok banyak mang. Enaknya di mana niku? Cepat. Halam memang mulu marjamita mang panggabian paling lama 10 menit. Paling lama, paling 5 menit biasa nih. Jangan turpu di atas anak-anak ini. Tuhan Yesus memberkati kita. Aminin na. Lah cia dorahin na poso bulung ya turpu margem. Ya, doh lau manut todok lan lasing nai. Jadi idola ni na poso bulung amang panggabian mon na labuha marjamita 5 menit. Ya. Itu yang seperti itu. Nah huduk disi kembali praktis simpelisasi instan dolan nasing nai memang ikonakuyota berkat Tuhan dotongi teknologi tetapi manat tidak unang tabay sudah simpelisasi praktik instan unang tabay manat tidak. Jadi kadang-kadang marguna dotong ahado nego guarine ya dan cepat tepat marguna do ya biar lambat asal selamat. Marguna do di sada kondisi marguna do hatai alana ko banna do soni ma morsong kamihan na manginang majalo balajo dak ko boto inangon ya tiki mangulu mindiangi molo hami majalo balajo moloro bentuk fisik nai kami akan mendoakan itu tarsongonom matang yang imang nau pe manang yakku manang yang padita Tuhan mengaro balajo nami tuksu sadia biyon si roham Tuhan pasu-pasu mah marguna tu dana tu persikolan di kebutuhan hari-hari saya pada parsahi tosyak kami kira songoni mah amin baru pe uliat tu nang padita iliam ma sudi biaya ongkos su bensik kudo lan asing nai di mana namai lomo namai sih yang pasti kami sudah mendoakan itu. Saya tidak yakin kawan-kawan pendeta seperti itu. Nang pe di TF, ditransfer. Ya, mulai transfer pe utangnya kok kami deh. Tuhan nganak king ro di handphone di Babua adong hepeng balajo nami. Asiroham marguna may pada usahi siak kami. Cukup. Nah, hunuaing nang dohonokku marang na marmilyar pe masuk hepeng na nuaing hape pasu-pasu siat Tuhan itu dang dia tong besi batabe na siat Tuhan di situ masalah nang dohonokku. Ya ada apa? Sangat simpel deh, sangat sederhana nang dohonon nami ya seperti itu. Ala di hidup di Bornginon tetap dua dong dohonokku plus minus ni molo tabain dohonok ko majolo khobar tu konsepta alai na pasti tu esensi ni ulaunon mahita tu esensi ni ulaunon ala boha
ala huria do hita. Pasahaton si palas roha pe kok huria do hita. Huria do hita. Kecuali nak king do honok kumajolo sedaka perusahaan joli papungu de membagi SHU tanda petik. Papungu sude, ipodai joka ahanai maju sude ya. Ini perusahaan kita beruntung lain sebagainya ya. Takas marpungu do sude. Ya. Nah tadok di si lubisiani do hita. Nah tapi adong perwakilan no secara simbolis alena pasti toddi ni ulauta maras ni roha kita sehat do pihamuinang amang. Ay sa dia may natajalo alay kesehatan gugu pasu-pasu na nilihot Tuhan itu talas ni roha suka cita dame holong ni roha na pinasaha na sa tao pulo no tu hita tu parhalado tu ruas tu nababalu yatim piatu do lana singnay na poso bulong. Apakah kita tidak pantas mengatakan puji syukur kepada Tuhan? Di sido unok na itu asal patan na tutik kinaming hut bagabi si pahutu to makan ding gani kana songonon majalo si palas roha bukan materinya terutama, tetapi kita ini bersama menerima itu karena Tuhan telah memberkati aktivitas di gereja ini, pelayanan pakobasion judi akaruasna di pasu-pasu Tuhan ba las maruhatta majaloi alai lumubi las maruhatta dilihut Tuhan dihita di hamu amanginang gugu, kesehatan, keluarga yang baik, anak-anak, suami, istri, ya, kuliah yang kuliah, di parkarejuan, di usaha, di pakobasion, semua di pasu-pasu Tuhan. Kupikir ko saha do kita saat tusan, asa songon na do kondisi saya naking bahwa penghargaan na lumubi bukan sian jolma, ala penghargaan na tumibo sonedo na king saya yakin upahku tidak sia-sia karena Allah memperhitungkan saya dan upahku hakku terjamin di depan Tuhan. Lumubi ala nunga jupak kita sineroha di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin mulia tema di Tuhan paso-paso mahatam saya lehon magugu di hami makalacon sudiaka pasu-pasum asada daholan si palas roha dalam bentuk materi kami fisik ai kubu di tongon nami berkat Tuhan satu-satu dalam kehidupan kami gugu kesehatan lasni roha keluarga doholan masing nai apakah kami sepantasnya tidak mengucap syukur kepada Tuhan lungobi di leokodo uba nama noktong ini akan porsia diho imahangluan nama noktong surgo hasunangan ido sasitong na pun sikop ni sudi las niroha di tonga-tonga ni ngulu nami. Amin. Apa pengumum peliata mari dihita nomor 5 Tulusia ayat sada seterusnya.
Penasa ma tu amang sekur mengatur. Oras amang do inang, jadi sonarima sama partikian lau pasahaton si palasni roha sonadong diudangan duhita sude. Jadi sono mana partoina, saya bahasa Indonesia aja biar yang muda-muda mengerti. Jadi nanti khusus untuk Ina Nama Balu, ya, untuk para ibu-ibu kami yang sudah jadi janda, semuanya maju ke depan untuk diserahkan oleh Amang Pendeta Resort. Jadi sudah dah maju anon sedang tujulu dijalakkan Amang Pendeta Resort menon tuhamung si palasni rohai. Akan tetapi tu hita akan mewakili sian perhelado, sian tiap week sadama, naking nunggu tunjuk beberapa, na adong ro naking aka sian week. Baru na sian kategorial dohok seksi, akornasi naking dohok amang tua ambunan, untuk seksi anong manon perwakilan nasion, ujuban ke perwakilan na, kemudian sian diakonia pede, dohok sian marturia. Alai naking dang dobe huberang aka perwakilan nasion dang tunjuk dobe. Jadi sonari parjul. Kemudian non na asing ni aka perwakilan boy man non langsung tu bendahara mabuat si palasin rohana kan ade. Jadi sonari jadi non sono mamang si palasin rohan non tu aina Nama Balu dipasahat oleh Amang Pendeta Sokma, tu Dewan Koinonia dipasahat Amang Pendeta Hotma Pasaribu, tu Dewan Marturia dipasahat Amang Pendeta Rajunaban, tu Dewan Diakonia dipasahat oleh Amang Pendeta Calvino Pusunggu, tu TIK doh aka pemusik song leader non tong Amang Pendeta Rajunaban do Amang Pendeta Calvino Pusunggu. Sonari diatur amang koordinator ibadah ma asaro tujulu amang ka inang Nama Balu seda maro dampol langsung tujulu ma oke sudah mamu maju tujulu aka inang tujulu ya jangan mahu inang sudah jangan ya dang sudah nama asa sudah di jalan amang uluan. Tujulu mamu. Baru nanti emang dua sesi kan. Nunga sude ina nami Nama Balu tujulu, molo adong dope romamu tujulu inang. Oh, tujulu mah? Oke. Jadi amang menghadap, adong masukan menghadap tujuh mak mahita sude. Ah itu. Asa dibiarkan ke jemaah sudah lasni rohai. Putu dulu. Dong, dok.
Dan jalangon Amang Pasaribu. Amang Padita Pasaribu. Sidungon Majma Perwakilan ni Dewan Koinonia. Siap-siap ma perwakilan ni Dewan Koinonia. Seksi lansia, seksi ama, seksi perempuan, seksi pemuda, PDR, seksi remaja, dohot sekolah minggu. Siap-siap mah muda. Ale huru aja. Parpudro kamu parpudro sama doa ke Amang Padita. Sekur doa masih. Kasih foto. Mula tema dihamu ina nami ina balu ala nunga sahib pasahat ton selasan roha hudul mahamu di hudul muna. Baru anon sidung anon acara bui mano ditandatangani akan ditandatangani. Roma perwakilan ni Dewan Koinonia na pasahat ton Amang Pendeta Hotma Pasaribu. Bahas roh lagi. Dengar Meo. Silakan. Sidungon masuk bersiap ma Dewan Diakonia ala dua seksi dohot Dewan Diakonia tapak mahmu marfoto bersama di doa Amang Padita doa mertulia. Jadi sanai, sanai binang. Majuma Muse Nasian mewakili Dewan Marturia Dohot Diakonia. Marturia Dohot Diakonia seksi musik do seksi zending. Amang nakin hulu jangan udah dapat. Dari seksi musik mungkin amang apa aja deh. Isi dong, nasi si musik. Amang ceste jinjungan. Kemudian dari seksi jending inang san isya. Dang,
Amang Inang Sanaifa make, dong? Amang Inang Mirna, silakan. Ya, sian diakonia. Kemudian sian dewan diakonia, seksi diakonia sosial, anong mewakili? Oke. Seksi pendidikan, seksi kesehatan, seksi kemasyarakatan. Oke. Gak apa-apa, Bang. Alilang roda be. Kamu sih. Jadi seksi diakonia sosial isi mewakili non? Digabung aja ke. Jadi seksi pendidikan, seksi kesehatan, seksi kemasyarakatan. Oke. Di pasat amang pendeta Rajuna Bapak Mak. Anon TIK dohot ahad TIK aka pemusik aka song leader aka GSM di pasat ketua partau manon perwakilan. Adong masalah wakil ni gue SM, PDR, musik, song leader, doh TIK, asa majid habison, asa rozjulo. Wakil ni GSM, mungkin kita seksi make, kita seksi sekolah minggu mana? Oke. Wakil ni PDR, amang Roni Xiaoming. Wakil ni permusik, amang isi mana king pemusik ison narong. Pak, dang. Apa seksi? Para guru-guru. Nah, musik isi mana nong permusik ison? Oke, song leader amang CST hot band masuk mamu. Kemudian dari TIK amang apa? Jari. Oh, di bahasa kedua partamon, sonarion. Silakan amang. Baru nano tu perhalado sudima aka amang padita pasaton. Molo tu guru sekolah minggu, pendamping remaja, permusik, song leader, TIK di pasat kedua partama. Di jalan padita non. Down. Terima. Kemudian sehabis ini Roma perwakilan sada mewakili WIK Tuhita Perhalado mewakili masyarakat sada San WIK Bethlehem amang situa Leonard Strait San WIK Betani amang situa isudo amang situa Jackson Huta Barat arong do kan? Oke, San WIK Betani, San WIK Galilea, amang situa isima na San WIK Galilea, selain ketua dewan. Inang situa situa norma norma Tepu Bolon. Kemudian San WIK Philadelphia, amang situa Amran Sinambelea, San WIK Jerusalem, amang situa amang situa MC Hombing, San WIK Ebenezer, arong do WIK Ebenezer, amang pitua rodo amang pitua. Oke, amang pitua Samosir, Alanaking amang situa Alberto nung ada pusana. Kemudian San WIK Kanaan isema amang amang situa Rudi Simejuntak. Kemudian San WIK Sion, amang situa JP Hutapea.
di pasahat amang sudah mamang padita pasahaton. Mulai amang JP Utabe nakin dangano? Oke, mulai sadong amang situ ABC Hombing. Maju maju dulu. Maju bang. Jarang mau mang. Oke, marfoto mah musia di Budi, marfoto. Anggo marfoto dok mau. Ya. Mulai tema. Jadi adong dope tahe na so di Europe sian perwakilan-perwakilan asu DBT. Jadi kami mohon maaf kepada Amang Inang semua. Memang ada rencana dibagikan satu persatu. Akan tetapi melihat kehadiran semua perwakilan atau semua seksi, sintua, kategorial semua tidak merata, nanti Amang Inang Bendahara jadi kesulitan untuk mendaftar, jadi perwakilan aja dipanggil ke depan. Alai Lasma Rohata Majalo Sipalas Rohai. Mulia tema. Ya, anon marainang tau duti. Ya, saat tutup jolo. Ya. Mari dihita nomor 30 ayat 1 dohut ayat 2. Jahat kain si
sakat mapiliata martang yang mahita ali di batama namin di panua kicang hodo haruruan ni saluhut silekul-lekul nadinggan doho naso libansa na moliutus o pasat kami ma senilekul mitu kami pilihan nami tuho say jalo magebe uap na khusus di jolom pasupan sumejar ramute sa prakasiang kami pilihan non patipul kung harajom di tunga-tunga ni huriam doho di portibion buhay maroha nami marhiti-hiti todim asalam hutada kami godang ni silehulehon mitu kami asalam girgir kami madok mauliati tuho marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami amen rak mahita martangiang ditangiang ale amanami ale amanami ne panua kicang sa panrubadi ya makuarmu sa rumah rajaunmu sa saut marumu roham tungos panua kicang lehum matuham seredon hanguluan siapa hari sesa marusa nami semua panisa nami tidu sanilung amardusa tu kami unang kami tuguyun tu panguncunan palumah misian pangaku ay kodan pun harajaun doh tagugun rudi hasangapun saling liling asiniruhan itu kata Tuhan Yesus Kristus dokot holong niruhan di batamata dokot persoran itu di porbadi mamadongani mamasu hamuluhudna amen. Horas marita salhuna. Horas. Alanunga selesai be ibadah pasahat ton si palas roha sudah amang dan inang boy ma meninggalkan ruang gereja alana